Moikothong phalai di sibai ka ase wakan jagai phirong guys jong tabo nodi par khai tango bazar thangai tango jong tabo Moikothong phalai bagoi ani busabai ang Moikothong phalai di sibai ka ase ta juta rana sibai ka pli juta di Horas busuli phalnan thangai tango jong bazar Oh, beli beg oh, beg ni abno phalnai tao bazar thangai phalai nai moja khai jibono se amdika phalya ko jeng tini khai first time mui phalai nai nodi par khai paikha jung ta hi nodi par sokpai gai jang khai 10 ni mosor bari 1 chini ulata oh bokhai Bakai chini bag tuijak Moikothong bag abo phalnai thoras busului jirongni harungse mokam naithang to ngoithang mogodam bakhor bobar naitho to khe gan kanai wasaka Jung tabu khe bazar phai sok baijak bazar meeting ungna nayo hingkai meeting ni bagai borok kwbangma naidu jago hingkai foras busul hingkai jaga rijak hingkai dugana style khayo bazar thaiphaika mui phalnai pano kalang phaika hingkai takhai nogo phirok laika chung singara chanai lama kasaro mune kham Kon chakra gan no thangi gan na singmal ya lama kasar salai nangpong nei di bas jara chakra log nai di Oh don't include your video Okay Oh thaka Pura hamla singman sarkarong natin na berita sarang kai bazar thango ri change khai phaika tabo gai lama chinno go thangai na nai tongo lama himi tongo chinno go thangai kisa inkorok khaina hinoi ke borok tam hinjani chirik lai phale gai nai tong norok jajak hangga ba like khai di share khai di comment khai chadi The next day guys tini fungo hangga ang roi kere no mos deng khaina hingga ta banda kopi songnai Norok ngai tong di bahar bai ke Chong nangga na ang tabu nambai norok bai ma bai nai
Kofis banda kofis nampai ka tahu ke mosor nai mosor berma akran joto ribai koreo kai Chong nai kai berma mosor akran dia kai thoglak kai akran rong berma rong kai thoggun kai Ani mui Chong na bagai ready ka hingkai tabo kai Chong sinai pias berma akran mosor som sutui joto rega tabo kai Chong sinai ko karai boksa ka thapao hingkai tabo songi pagi hey ta khailati ma khai chak mara bosok bai bobar yongnani bagai ready khai tongo hingkai abo boyong nai hingkai yang thok munka ani mui Chong pias rok roi goroi yongana mui thogjuang omo hike songkang kai tasty khayoi hingkai norok nai tongdi chakliya hingkai oboni bagoi tabuk kolliya ulok kholoboi ruoi erpore khulugoi kolnai hingkai iko mairang kholoboi rokha takari kolliya hingkai takari kotor ongo hinui mairang simi kholoboi rokha koloi rwnai tabukhe iko komi thangka naidi kisa thangka kwbangma tongmase tei bo se komi nai songti hingkai nai tongdi norok Sakumara bosok bai bobar songnani bai ready ongkha hingkai salamnai khe ani mui munkha hingkai o dalo no yognai hingkai o jangkha ani bachoi toksa bahan songna naio hingkai abo phurungnai nokno naitongdi ta toksa bahan dok tamo bolongni tok bahan songnai iko naidi mosor gudugo bolongni tok bai alu no songoi chanai tok bahan hingkai norok nai tongdi joysak bahai ke song phunukano ang ani mui tikhalai sinai tabuk eko tikhalai nai tongkha hingkai ang tabuk mui tikhalai bai hingkai ma khai dalo yoknai mui tikhalai bai pore dalo songoi pai hingkai mai chalaini chong akhai mosor rok rwna nai tongkha dalo yokna bagoi hingkai mosor rok butui rwoi iko mosor butui ongko songoi tongkha berma mosor tei songoi erpore dalo rwnai sigang berma rok bo phunui dalo rwnai ta erpore khe iko dalo rwkha hingkai dalo rwpai koloi munkha hingkai chong mai chalainai hingkai tamo mui Chong norok no joto phunuk sinai koita mui kakha chini hingkai mosodeng bo tongo waikerek bo mosodeng dengnai waikerek mosodeng bai dalok hingkai tai kopi ba alu songjak
hengkai tai hengkai bolong ni tok bahan asuno hengkai norok no sai funo ganang norok nai tongdi ho Mihela thanja kala bana ai ko wai kirek sogoi pai ka gabano mos deng deng ne mos hor bai ber marui hey mosorbe baksa gudung nai pili rogo arta baksa je kasap kaisi gudung nai iko ani basui mai khulka mai jana bago banda kopi alu songjak dalai yokjak hingkai tai karai hingkai ingko songjak tongo tok bahan ingko mai mui nai di koi taka 4 pot mui kakhat mai jabana pore hingkai ingko khecheri mairung no chogoi dal bai alada khaio dal alada khai mairung khai alada khai janai ta hingkai dal ni dal khai alada khai janai